Z łaski Chrystusowej, bracia, przeczytamy. Księga Ezechiela, 40 rozdział. Księga Ezechiela, 40 rozdział. Ze Starego Testamentu, Księga Ezechiela, 40 rozdział. W 25 roku naszego wygnania, w pierwszym miesiącu 10 dnia tego miesiąca, w 14 roku po zdobyciu miasta, w tym właśnie spoczęła na mnie ręka Pana i przeniósł mnie tam. W widzeniach Bożych przeniósł mnie do ziemi izraelskiej i postawił mnie na bardzo wysokiej górze. A na niej naprzeciwko mnie było coś jak zbudowane miasto. Przeniósł mnie tam, a oto był tam mąż, który wyglądał tak, jakby był ze szpicu. Miał on w ręku lniany sznur i pręt pierniczy, a stał w bramie. Potem przemówił do mnie: synu człowieczy, patrz swoimi oczami i słuchaj swoimi uszami. Zwróć uwagę na wszystko, co ci pokażę. Gdyż sprowadzono cię tutaj, aby ci to pokazać. Zwiastuj domowi izraelskiemu wszystko, co widzisz. I pójdźmy do rozdziału 47. 47 rozdział Księga Ezechiela. Od wersetu 1. Potem zaprowadził mnie z powrotem do bramy przybytku, a oto spod progu przybytku wypływała woda w kierunku wschodnim. Gdy przybytek był zwrócony ku wschodowi, a woda spływała ku dołowi pod mocnej prawej ściany świątyni na południu od ołtarza. Potem wyprowadził mnie przez bramę północną i oprowadził mnie wokoło drogą wewnętrzną do bramy zewnętrznej, wróconej ku wschodowi, a oto woda wytryskała z południowej strony. A gdy ten mąż ze sznurem mierniczym w ręku wyszedł w kierunku wschodnim, wymierzył 1000 łokci i kazał mi przejść przez wodę, która się gała mi do kostek. I znowu odmierzył 1000 łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do kolan. I znowu odmierzył 1000 łokci i kazał mi przejść przez wodę, która sięgała mi do pasa. A znowu odmierzył 1000 łokci, był to już potok, którego nie mogłem przejść, gdyż wody widziałem, które brały, a były tak głębokie, że trzeba by było spływać potok, którego nie można by było przejść. Wtedy rzekł do mnie: czy widziałeś to, synu człowieczy? Potem kazał mi iść z powrotem brzegiem do potoku. A gdy wracałem, widziałem na brzegu potoku bardzo dużo drzew z jednej i z drugiej strony. I rzekł do mnie: te wody płyną w kierunku okręgu wschodniego i wpływają w dół na wstęp i wpadają do morza, do wody miłej, która wtedy staje się zdrowa. I gdzie tylko woda popłynie, każda istota żywa i wszystko, od czego się tam roi, będzie żyło. I będzie tam dużo ryb, bo gdy ta woda tam dotrze, wtedy będzie zdrowa, a wszystko będzie żyć tam, dokąd tylko dotrze wodą. Rybacy będą stać nad nim od Efral do En-Algai. Tam będzie żarnia sieci. Jego ryby będą tego samego gatunku, co ryby morza wielkiego i bardzo liczne. Lecz jego marna i bajora nie będą zdrowe, będą przeznaczone do zdobywania soli. Na obu brzegach potoku będą rosły różne drzewa owocowe, liści niewiętnie i owoc się nie wyczerpie. Co miesiąc będą rodzić świeże owoce, gdyż woda z lasu płynie ze świątyni, owoc jest ich pokarmem, a liście ich na lekarstwo. Amen. I kochani bracia i siostry, jest napisane, że w ostatecznych dniach
góra Pana będzie utwierdzona ponad wszystkie góry i będzie najwyższa ponad wszystkie góry. I prawdą jest, że w naszych dniach wszystko jest burzone, wszystko się burzy. Społeczne, filozoficzne wartości, tradycje rodzinne, tradycje, wszystko się burzy. Wszystkie wartości dobre są burzone. Tylko to, co pozostaje, jest Słowo Boże. I to jest zaprorokowane, że wszystko przeminie, a to, co pozostanie na wiek, jest Słowo Boże. Dobrze robimy więc, że zwracamy na wzrok uwagą do całego Słowa Bożego, który jest jak światło świecące w ciemności. Błogosławiony człowiek jest, który stara się wyróżniać, dlatego aby żył i rozkoszował się w pięknych rzeczach, niewzruszonych, a nie wzruszonych. Błogosławiony człowiek, który wyróżnia poprzez odblask Słowa Bożego codzienność ludzką, codzienność swojego życia, ale i przyszłość swojej rodziny i swojego postępu. Bo prawdą jest, że przeżyliśmy wszyscy przyszłość, żyjemy w teraźniejszości, a to, co jest najważniejsze, dla wszystkich nas jest przyszłość człowieka. Przyszłość, jak się rozwinie przyszłość i w okresie, i w czasie, w którym gdzie czasy są złe, widzimy, że wszystko przemienia się na zło, na złe. Strach i niepokój jest stwarzany w sercach ludzkich o przyszłość, ale jednak dziękujemy Bogu za człowieka, za ludzi, którzy z uwagą zwracają swój wzrok do Słowa Bożego, aby miał zdolności i możliwość, którą daje Bóg, aby wyróżniał, gdzie dotrzemy na to. I taką logiką więc zwracamy nasz wzrok dzisiaj do Słowa proroczego, który był zapisany 700 lat przed Chrystusem poprzez jednego człowieka Ezechiela i jego imię znaczy moją jest Pan i mocą moją jest Pan i Pan pokazał nie tylko przyszłość i teraźniejszość, ale poprzez Słowo Boże daleką przyszłość, którą możemy zobaczyć 700 lat po pierwszy Kościół Chrystusa i 2700 lat później ostatni Kościół Chrystusa. I wziął go i poprowadził go do ziemi izraelskiej, do duchownego miejsca Izraela i do duchownego Jeruzalemu i postawił go na wysokiej górze, tak jak opisuje prorok Izajasz, że wszystkie góry, że góra Pana to jest wysoka na wszystkie góry. I tam, kiedy postawił na wysokiej górze jeden człowiek i krajobraz był jeden człowiek, którego wygląd był jakby ze szpicu, miał w ręku zmiany sznur i w ręce i powiedział mu: patrz swoimi oczami, synu człowieczy, i słuchaj swoimi uszami i coś chowamy, włóż do swojego serca, bo dlatego Cię przyprowadziłem, aby włożył do swojego serca, aby zapisał i aby to się składało jako Słowo Boże, tak jak mówi Słowo Boże, że każde pismo jest z Boga nauczone i pożyteczne, aby ludzie mogli je czytać i aby mogli wyróżniać i zrozumieć, aby było całkowicie objawione, jak Bóg to objawił. I pokazał mu
duchownych gości. Przyszły gości jest w miejscu nowym, czyli pokazał świątynię Bożą w nowym kraju, który jest duchowy. I jak go poprowadził, pokazał mu wszystkie szczegóły świątyni. I jak pokazał mu, że w tej świątyni jest i przyszedł i znajduje się całkowita obecność Boga, czyli nie jest pośrodku ludzi zrobiona, dzieło ludzkie, świątynię ludzkie, ale jest zbudowane przez same ręce Boga i dlatego jest świątynią Bożą i Bóg mieszka przez Ducha Świętego mocą i chwałą. I jak zakończył obraz, teraz przyprowadza go do świątyni, aby pokazał mu dzieło, które uczynił Bóg poprzez tą świątynię. Jedne dzieło cudowne. I nie staje się poprzez sposób ludzki i nie jest możliwe, aby był opisany przez Boże tylko słowo prorocze, może pokazać wszystkim nam i mieć więc uwagę, zwrócimy na wzrok do Słowa Bożego, abyśmy zobaczyli, co dokładnie zaprorokował, przewidział, stworzył Bóg dla odnoszenia. I jak poprowadził go do każdego szczegółu świątyni, to już go przyprowadził do bram przybytku. I zobaczyłem, że pod progiem przybytku w kierunku wschodnim, pomyślcie teraz sobie, że świątynia jest tak jak tutaj, wschód jest tam i pod progiem bramy zobaczył wodę wypływającą i ona kierowała się w kierunku wschodnim i wychodziła z miejsca ofiary, tam gdzie był ołtarz, tam to wychodziła i dzisiaj ołtarz w kościele Chrystusowym jest Golgota, jest krzyż Chrystusa. Golgota i krzyżu Chrystusa, tam gdzie Syn Człowieczy wszedł na krzyż i wylał swoją świętą krew i płacił głowę diabła, bo diabeł starał się, aby zwyciężył w jakiś sposób, aby poprowadził go do grzechu. Ale nasz Pan Jezus Chrystus, człowiek Jezus Chrystus, znalazł się bezgrzeszny i w taki sposób zabił człowieka bezgrzesznego i teraz znaczy, że działa Bóg dla nieprawości, która stała się u człowieka Chrystusa. Wynikiem tego Bóg początkował tą nieprawość, po pierwsze udając Chrystusa z martwych, Syna swojego jednorodzonego, po drugie dając Jemu największe imię, które znaczy Pan i przez nich będą klękały wszystkie moce ziemskie, niebieskie i podziemskie i każdy język będzie głosił, że On jest Panem, dając Jemu wszelką władzę na niebie i na ziemi i to jest uporządkowanie nieprawości. I na koniec ustawia Jezusa, człowieka Jezusa po prawicy swojej i czyni go archikapłanem, niszcząc każde kapłaństwo, aby modlił się i aby pośredniczył za wszystkich ludzi, którzy wołają imię Chrystusa. Jednocześnie uporządkował sprawiedliwość Bóg, dając władzę wszystkim ludziom, którzy przyjmują Jezusa Chrystusa, że jest zmartwychwstały, czyli wierzą, że Bóg budził z martwych dla sprawiedliwości, niesprawiedliwego ukrzyżowanego Chrystusa, czyli ci, którzy przyjmują zmartwychwstanie Chrystusa, czyli wierzą, że Jezus Chrystus żyje, nie jest zmartwychwstały, jest obecny wszędzie, jest między nami i stoi po prawicy Ojca, tym Bóg, wypełniając całkowicie swoją sprawiedliwość, daje władzę, aby stali się
héritiers de Dieu. Et qu'il soit, et ça c'est un pouvoir éternel qui commence ici et qui reste pour les siècles des siècles. Des enfants de Dieu. Tous les enfants de Dieu, tous les hommes, toutes les créatures ne sont pas des enfants de Dieu, mais ceux qui acceptent et qui croient et qui ont confiance et qui espèrent aux paroles de Dieu, qui sont complètement, totalement la vérité. À ceux-là, Dieu donne le pouvoir unique, un pouvoir unique de devenir enfant de Dieu. Et un pouvoir unique, comme nous, que nous sommes créés à l'image de Dieu, nous reconnaissons lorsqu'un enfant a un père et il est faible, tout ce qu'il a besoin, il lui demande au père. Il habite dans la demeure du père et il bénéficie tout ce que le père a. Et lorsqu'il arrive à un âge critique, il hérite tout ce que le Père a. Et pour nous, le Père est Dieu le Tout-Puissant. Et c'est pour ça notre Seigneur Jésus-Christ, qui est notre Maître et notre éducateur. C'est pour cela que Dieu nous dit, n'appelez personne votre Père sur la terre, mais seulement le seul Père éternel, c'est Dieu. Mais maintenant, aujourd'hui, ce n'est pas cela le message, c'est l'œuvre du Seigneur dans l'Église, comme Jésus a dit, laquelle lui-même a édifié. Et comme il a dit à Pierre, toi tu es Pierre, et sur cette pierre, je vais édifier mon Église. Et les portes de l'enfer ne pourront pas investir sur mon Église, ne pourront pas intervenir et agir sur mon Église, en accomplissant la volonté du Dieu Tout-Puissant. C'est pour ça que Jésus a été envoyé pour créer son Église, pour édifier son Église. Et une Église qui a été édifiée pas par des mains humaines, mais par les mains du Dieu vivant. Et donc il m'a guidé, il m'a amené devant cette porte de cette demeure. J'ai vu des eaux qui sortaient vers l'est, au fond et en dessous. En descendant, nous pouvions observer le Jourdain, le fleuve Jourdain qui tombait dans la mer Morte. Et lorsque nous disons la mer Morte, c'est la région qui existait là autour de Sodome et Gomorrhe et les villes alentours, laquelle, lorsque Lot a vu ces villes, il a pensé que c'était comme le paradis de Dieu. Mais lorsque le péché est arrivé si haut vers les yeux de Dieu, vers la demeure de Dieu, et cet endroit qui était comme un paradis, et c'est un lac qui est il a des eaux très salées, et il n'existe pas que rien ne puisse vivre dans ces eaux très salées. Et ce lac et la mer Morte, comme nous on l'appelle, représente l'homme pécheur, les hommes pécheurs, où il n'y a rien de vivant, où il n'y a pas de traces de vie, et où il n'y a pas de présence de la parole de Dieu et la présence de Dieu. Et c'est ce que la parole de Dieu nous révèle, nous, en faisant une comparaison entre ce qui est l'absence de Dieu dans un endroit. Une question, est-ce qu'il y a que cette mer morte se transforme? Ceux qui ont été arrêtés injustement puissent être libérés par les liens du diable? C'est impossible.
c'est impossible. Ceux qui ont été liés et attachés à cause de leurs grands péchés, ceux qui ont été liés et enchaînés par leurs péchés, par le diable, c'est impossible qu'ils se libèrent. Comme ce qui est impossible aussi que la mer morte devienne vivante et que cette région devienne vivante et que ces eaux deviennent, qu'elles puissent accepter la vie en elles, dans ces eaux. Et nous savons ce qui est impossible à l'homme est possible à Dieu, et je le répète. Et je le répète pour que nous regardions autour de nous, dans notre proche alentour, et que nous disions que ce qui est dans notre vie, avec nos yeux, avec nos pensées, et avec nos sens, et avec notre certitude, et ce qui est impossible que se transforme vers le bien aux yeux des hommes, est possible complètement par Dieu. Et comment, la question est comment cela peut-il se faire? Et l'œuvre a commencé. Un peu d'eau commençait à sortir, qui est la parole de Dieu. Par le Saint-Esprit, ces eaux ont commencé à sortir. Et pas par des paroles de sagesse, pas avec des paroles d'intelligence, mais avec une preuve de puissance et de Saint-Esprit. Et Dieu commence à sortir un peu d'eau, qui est sa parole de Dieu, lorsque le temple a été complètement édifié. Donc, quelques eaux commencent à sortir du seuil de la porte vers l'est et qui vont vers la mer morte. Et le jeune qui a été envoyé, qui était un ange qui a été envoyé pour éduquer, pour enseigner Ézéchiel, et il a mesuré 1000 coudées et il lui a dit à Ézéchiel, passe maintenant parmi les eaux. Et il est passé parmi les eaux, et les eaux arrivaient à ses chevilles. Et cette eau-là arrivait à ses chevilles. À la suite, il a commencé à mesurer et il a compté beaucoup plus haut. Et il lui a dit, passe maintenant. Et l'eau est arrivée jusqu'aux genoux. Donc cette eau a commencé à s'élever. Et c'est ça l'œuvre du Saint-Esprit. Comment dans notre vie la présence de Dieu s'édifie, comment l'œuvre de Dieu grandit. Et ça, c'est l'œuvre du Saint-Esprit. Seulement le Saint-Esprit a la possibilité d'augmenter et de multiplier. Et il est allé plus loin, et l'ange lui a dit, passe de nouveau, et l'eau était arrivée jusqu'au Rhin. Et il est arrivé plus loin, et il lui a dit de passer de nouveau, et le fleuve qui s'est créé, c'était un fleuve que je ne pouvais pas traverser parce que les eaux étaient si hauts, c'était des eaux où il fallait nager pour le traverser. De très peu commence la parole de Dieu et devient un grand fleuve et se multiplie. Et sur le chemin, sur son chemin, ces eaux se multiplient. Et dans le temps aussi, pendant que le temps passe dans notre vie et que les années passent aussi, ça devient un torrent d'eau. Et l'ange m'a dit, Ézéchiel, tu as vu, tu as fait attention, tu as compris. Est-ce que tu as compris comment l'œuvre du Seigneur s'accomplit? Il s'accomplit de tout seul et de l'aide de personne. Aucune main humaine n'intervient et aucune aide d'une main humaine. Et c'est comme cela que se crée l'œuvre du Seigneur. Et tu n'as pas encore vu le reste. Et il m'a apporté au bord du fleuve, sur le rivage, et lorsque j'étais au rivage, je voyais qu'à gauche et à droite, sur ce grand fleuve qui grandissait, j'ai vu beaucoup d'arbres à gauche et à droite. Et il m'a dit, l'ange,
ces eaux-là sortent vers l'est et ils descendent vers la plaine sur le Jourdain et ils viennent dans la mer morte. Ces eaux-là que tu vois, ils ont un objectif et ils ont une direction. Donc ils vont vers la vie morte des personnes, dans la vie qui est une vie nécrosée. Et vous êtes morts à cause de vos transgressions et de vos péchés. Mais lorsque la parole de Dieu, lorsque l'évangile du Christ est venu, tout a changé, tout s'est transformé. Et lorsque ces eaux viennent et se versent dans la mer morte, alors ces eaux vont être bonnes, vont être guéries. Ces eaux vont être saines. Et cette mer morte où il n'y a pas de trace de vie, et là où ce fleuve vient, alors ils guérissent. Et cette mer morte, les eaux sont devenues saines. Et il y aura beaucoup de genres de poissons, parce que lorsque ces eaux vont venir dans la mer morte, ils vont guérir, ils vont purifier ces eaux et ils vont la rendre saine. Et ça, c'est bien sûr, c'est une image vers les hommes, vers les personnes. Et non seulement cela, et qu'ils vont remplir de poissons, et il y aura aussi des pêcheurs qui pêcheront des poissons sur cet endroit autour du lac et autour de la mer, et ils prendront des grands poissons, comme les poissons qui se trouvent dans la mer Méditerranée. Et il continue. Et le fond marin, le fond ne sera pas assaini, ils vont rester là. Ils vont rester là pour garder le sel et pour la justice de Dieu, pour le jugement de Dieu. Et il y aura des arbres de chaque côté du fleuve, et ce seront des arbres uniques, lesquels ont été plantés au bord du fleuve, donc sur le rivage. Ils prendront leur nourriture, de leurs racines par ces eaux-là, ils prendront et ils feront chaque mois une nouvelle production, et leurs feuilles seront pour guérison pour les peuples. Et regardons maintenant cette parole prophétique, comment Dieu nous l'explique par le Nouveau Testament. Ce sont des fleuves qui vont jaillir du ventre des personnes, ceux qui vont accepter le Fils de Dieu, et cela il disait pour le Saint-Esprit. Et voilà une église qui est une église sainte, vraie, qui est vivante et qui est fertile, avec une nourriture. Elle a la nourriture et elle a aussi la guérison. C'est une église qui est le résultat de personnes qui sont venues de ce monde. Et ce sont ces eaux qui sont entrées dans cette église et qui grandissent. Et par cette église, ils partent vers tous les endroits par les prédications, par leur témoignage de leur vie, avec leur confession et ce sont des eaux vivantes qui partent vers chaque direction, vers tout homme où il n'y a pas de vie. Ils guérissent les eaux. Il y a beaucoup de poissons qui se créent. Comme Jésus a dit, je vais t'établir pêcheur de poissons, mais moi je vais t'établir pêcheur d'hommes. Et comme la parole de Dieu nous dit, béni est celui qui espère en Dieu,
parce qu'il ressemble comme un arbre qui est planté au bord du rivage des fleuves, et lorsqu'il y a la chaleur qui vient, il ne subit aucun dommage et il n'a pas besoin d'eau parce que toute sa force, il la puise dans le fleuve qui est à côté de lui. Et ceux-là, ces arbres qui sont à gauche et à droite, ce sont des hommes qui espèrent en Dieu, des hommes qui ont été créés par la parole de Dieu, des hommes qui vivent dans la parole de Dieu et de la parole de Dieu. Et ainsi, l'œuvre du Seigneur, une œuvre qui n'est pas été faite par les arbres qui sont plantés sur les bords du fleuve, mais ce sont des arbres qui ont été créés par Dieu, par sa parole sainte. Personne de nous n'a choisi Dieu, mais tous nous a choisi Dieu, nous a appelés et nous a transformés par sa parole. Et notre vie commence par ces œuvres mortes et nous devenons vivants dans la présence de Dieu. Une vie glorieuse, une vie qui est complètement composée d'efforts et d'œuvres et avec un but et avec un avenir, une vie avec un avenir glorieux ici sur la terre, dans la présence de Dieu, et avec une totale royauté dans le royaume de Dieu, et tout cela par le Saint-Esprit. Et c'est ce que Dieu nous a donné. Et nous, chers frères et sœurs, nous donnons la gloire à Dieu et nous confessons que nous étions dans la mer morte jusqu'au jour où Dieu est venu et nous a donné la vie et nous a plantés sur les bords du fleuve parce que nous avons donné notre confiance et notre espérance au Seigneur et nous attendons que notre avenir soit meilleur, plus glorieuse et notre avenir où le moment où on entendra sonner la trompette de Dieu et le Seigneur viendra prendre une église qui n'a pas de rides ou de salissure, une église qui est fertile, une église que sa fertilité soit un produit qui est comestible, sa nourriture est comestible et que ses feuilles soient pour la guérison des peuples. Et c'est sa parole qui guérit et qui console et qui donne du courage et qui met de l'ordre dans la vie des hommes et dans chaque situation qui se présente devant le Seigneur, parce que l'homme est sage, avec une sagesse, pas une sagesse de ce monde qui se base sur des querelles et des vengeances, mais une sagesse qui se base sur l'amour de Dieu, du Père, sur la grâce de Dieu et sur la communion du Saint-Esprit. Amen.